Ok, cov tshuaj uas muaj me nyuam npaj kuv thaij rau nej saib, nej tias pom tsis tseeb yom, nej rov qab thaij dua, yog ntawd kuv rov qab thaij rau nej saib dua na. Qhov no kuv tab tom muab xa mus rau ib tug muam nyob rau puag nram Vias na yom, nws tsis muaj me nyuam tau peb xyoos no nws xav tau, yog ntawd kuv muab qhov no rau nws. Tus tshuaj no ces yeej hais tsis dag tias tsis tau muab rau ntau leej haus thiab, tab sis muab rau peb leeg lawm yom, cov lawv haus lawv muaj me nyuam, cov me nyuam tuaj tuaj na. Tus tshuaj no yog leej twg tsis xav muaj me nyuam txhob haus na, haus lawm ces muaj ces me nyuam tuaj heev na. Uas peb lub hlis xwb ces twb muaj ib tug dua na, yog leej twg haus, yog tias nws tsis muaj chaw tim ntau ntau uas li uas yog peb Hmoob hais raug dab thiab ntawd na, ces yog nws tsis muaj xwb haus ces yeej muaj yeej ok na. Tsis tau muaj ntau tab sis peb leeg los yeej muaj ces peb leeg no yeej muaj me nyuam tuaj tuaj heev na, ces thiaj hais tau tias nws pom phom yom. Ntawd hnub no muaj ua kaj thiab tus muam ntawd ho xav tau ces kuv muab qhov no ces kuv thiaj muab ntim lab yav no kuv yuav xa rau nws hauv Vias yom. Yog leej twg teb chaws muaj mus muab coj los siv tau nyob, cov no nyob raws ntug dej xwb. Yog tias zoo no, yog tias koj uas teb chaws tsis muaj es koj tias xav tau kev pab no los koj hu rau kuv tus npawb xov tooj yog 76711 871 yom. Kuv mam li muab rau koj, tab sis yog kuv muab los ces yuav ib qho nqi na, vim rau qhov tias cov tshuaj no tshuaj muaj muaj nqis yom, ces tau yuav ib qho me ntsis nqi thiab, nej coj mus siv los nws thiaj li muaj nqis rau nej yom. Yog koj teb koj chaw muaj ces koj cia li mus muab coj los siv xwb, koj thiaj li tsis poob nyiaj yuav yom. Nws zoo li no, kev siv ces koj muab coj los rhaub haus xwb. Koj rhaub haus ua ntej koj tias koj tus poj niam ntawd hais lo lus tsis tshua mloog tias koj tus poj niam ntawd nws uas yuav coj khaub ncaws ces nws rhaub haus ua ntej txog rau thaum nws coj khaub ncaws tag los nws haus txog rau thaum khaub ncaws tu ces rau tus txiv pw na, ces thaum ntawd ces muaj 100% na. Kev siv ces nws siv yooj yim no xwb yom.